ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯖꯨꯖꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 3 ꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁ꯫ ꯃꯁꯝ ꯉꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥꯎ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯃꯆꯨ ꯆꯪꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯨ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯄꯄꯥ!" ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯄꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ?" "ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ." ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯛꯁꯇꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯄꯨ ꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ, "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯔꯕ?" "ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯌꯦ ꯄꯄꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯣꯛꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯄꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, "ꯂꯧ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯄꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯚꯤꯡ ꯔꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯦꯂꯤꯁꯄꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯝ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯃꯆꯨ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯞꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯅ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯁꯪꯉꯤ꯫ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯟꯖꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯄꯔꯄꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ, "ꯑꯌꯥ ꯄꯄꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯄꯄꯥ꯫ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯄꯄꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯣ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯀꯦꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯗꯕꯅꯤꯀꯣ?" ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯃꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯤꯚꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
Alice magi atay lai fidibi sing adudi magi sanapot mayam thamba room aduda adumag thanamni. Adubu lai fidibi chindidi. Mana magi tumfam ka aduda puraktuna bedside table aduda thamlaga ma phamungdu tummi. Ahing aduda Alice ki manglanda angakpa saktam khara urami. Alice to makoi yunggi sumangi akoiba aduda ko chinchili. Aduga magi matungda lai fidibi chendi ado senduna mabu tanari. Asumna makoi ani ko chin sendura sanarambadagi khongpham sadruduna Alice to leimaiduda tusin kirami. Asumna Alice na leimaida hek tusinbaga lai fidibi chendi ado Alice ki manakta phansong khalai. Aduga Alice ki masa pumba khuzina kana khotlami. Ahanbadi Alice to kiti hoti boy ningduna harang noklami adobo kana kholakpa aduda China phanglakladuna Alice to kapladuna lawba horiklami. Ima nayi asumna kapladuna Alice na life fidibi adudi yenglakpa matamda life fidibi chindi adudi karamdagino khangda makuda thang sorry ama paiduna leirami. Life fidibi chindi aduna akiba minok ama nok fit tawraga thang sorry ado wangna thangkatuna Alice ta thangna thilake tawba matamda Alice makeup ado khangtok thorei. Mathangi ayuki numitni. Nungsta lumbu thorakpa timing aduaida Alice tumba haugalaklammi. Phamungdagi haugatuna room adudagi thoraklammi. Aduga bathroom da changtuna brush tawthokli. Masama u sengdokli. Pumnamak adu loiraduna Alice tumba khada kitchen da kumtharekli. Kitchen da magi mama Lesnado breakfast semduna lerami. Alice su sanglaktuna dining table amada fammi. Good morning mama. Lesnana su hairei. Good morning. Asi haiduna Lesnana Alice ki breakfast saruk ado dining table adom da puraklami adobo Alice ki pambom ado ubada ngakpa amadi pakhatpa ani punki Lesna do Alice ki nakanda dining chair amada famthei adigo breakfast ado table da thamlaba matong Alice ki pambom ado paiduna hangi isa thoibi nagi pambom sidi kaidoriba kanana toriyo sibo Alice magi pambom ado de yengi uri khujina khotpagi dakfam mayam ama tariba ado madu ubada Alice ngarangi magi manglanda ukhibasing ado ningsinglaktuna asumna hairami. Mama ngarang aiki manglanda lai fidibi chindi do ui aduga mana engoda khujina khotlini. Machanupi ki wadu tabada Lesna khazik pakhalap tawi Alice makhatarei adugo ko magi wasi haiduna Alice na wa makhatagi hek tobaga magi mapalu khoiso kitchen da changlakpa aduda Alice tu tumina laikri. Mathangi numit ki numitangni lukhoi maga Lesna gadi kitchen da thabak khara luishinduna leiri. Alice ti tumlage haiduna bedroom da changlakli. Mana tumlamdai aduda magi life fidibi chindi aduso magi bedside table aduda tumhalami. Alice na makeup thorakpa matamda magi mama mapadi phamung aduda tumlamdri. Pungaliba oibanina makhada living room da TV yengduna leikiba oirangani makoi ani. Adamna Alice na makeup thorakpada tanja heksana phamungdagi mamang oirapna kanaguma miyoi ama hangat handa chatpagi maongda khongthang makhol taraklami. Magi mamaga mapaga anisu room aduda leibanati. Aduga makhoigi yum da hui haudong leibusunati adu oirabadi khongthang makhol aduna kanagi. Alice to makok pumba blanket na kupsilabadai tapna mamay ado khazik leithoraktuna bedside table adomda yenglaknami adobo table adugi mathakta life fidibi chindi adudi leiromdri. Chindi ado kamdongna mangliba manadi ngasai bedside table aduda thanambani. Adudagi Alice ado mamay ado tapna leiduna thonglomda amuk yenglakami. Henna ngaklibana room adugi thong ado tangkhai mukki sangda hangduktuna leirami. Mani yengthokluba mapa chapsana thong adugi wangmadagi miyoi amakak room manungda sanglakpagi mami leimaida tariba ado ubada handakti Alice to makhon hauna kanna lauraklami. Mama papa ai gidakta lao ai hamda kiye adumna Alice na lauriba ado taraduna lukhoiga Lesna gado gam living room adomdagi chinsilaklami. Alice na tumliba room ado tamna makoina hangi pakhatna isa thoibi kaidorage
Hayuse, hayuba. Maduda Alice to kapladuna kumi. Life di bi chindi do thawai pale. Mana yum sige akoy bada ko chale. Ay misida howe papa. Chindi do chale. Laisnana Alice ki mananganda makut aduna tapna nan thabidur asuna hirami. Isa thoibi nangi wakal nane mitapang uba oirangani. Life di bi chindi dudi thawai pan maposak sunatana. Madi life di bi ni. Atopa angang sing na kay kino panghaida haiba wada nang thajaruno. Se sordo tapna holo se inta. Aduga ne phajana patharo. Alice to kapla do da amuk so hairami. Nati mama life di bi chindi do thawai pale haiba. Ngarangi aigi panglan da sumana ingonda khujine khole. Adugi dakpho mayam aigi pamom da tari do noise uri natra. Aduga hausikki mamangda da amuk mana aido koitan ta naye. Ai suki duna chenbada stair da tu sinbadagi khongse teklamini. Asing manin mama life di bi da thawai pale haiba. Makoy na among hairak nami. Yarisi. Haying hek nungan bagane. Papa na na life di bi do. Turin na lang tukluragi. Kari gamba mathong maram khangdaba life di bi amana ne. Ay ki isada hekta otpa naiba yabrane. Asam na mama mapa ani changna Alice bu temjin biba aduda Alice su khajik kapa tukladuna tumthakirami. Mathangi numit ke ayukni. Alice na tumba hugalakpa matamda magi mamaga mapagade bedroom aduda leiramdre. Alice su tapna mamay leiduna bedside table adumda yenglakpa matamda. Life fadabi aduso table mathak aduda leiramdre. Madudagi Alice to fuk haugatuna bedroom dagi thorak lega kitchen lomda kumtharakli. Kitchen da magi mama Alice na do breakfast temduna leirami. Aduda Alice na saunglap hangi. Mama, aiki life fadabi ke de do kaya di sakrige. Alice na kumla ami. Nang papa na ne life fadabi do undok ni haina puthok rabani. Ngarang nang na tawri mo ongdo da ne life fadabi do. Nangi na nakta thamba pamdri sa THOIBI. Kemta khanganu se. Atopa life di bi ama muk leiraga loiri. Aduna mamani hek hairakpada Alice to makol hauna kaplami. Life di bi aduna mangonda itattatna ot neiba tawrabaso life di bi jendi adubo Alice na adukki matik nungsijabani. Magi life di bi mayam adugi maraktagi mana khwaidigi pamjabani life di bi kindido. Alice to kapayaba kaplaba matungda magi life di bi mayam thamba rum adumda laami aduga life di bi sing adu puthoraptuna mahak sanarami. Life di bi mayam gi marakta jendi yaudaba ado ma khajik nungaijade adubo nungaitrasu nungaitana ma adumak sanaduna leirami. Asam nang hek sanaba aduda life di bi jendi gi wakal ledo kaw krima. Adamna mana life di bi ado sanaduna leiringai tanja aduda dolan mathakta miyoy amana makong kana thangduna chatpagi makol ama magi nakongda taraklami. Makol ado Alice ke nakongda nenduna tai. Tada tasilurabadi Alice magi masada khaji akibasu phauruklami. Angang ni haijabagi wani sahi matang sadana yamna haisingi Alice. Hongthang makol ado lepa leita asam tarakpa aduda Alice so life dibi sanariba ado lepduna room adudagi thoraklami. Thongjin mapan aduda lepduna staircase aduda yengkhatlima adubo dalan mathakdadi mi amata leibagi sahum phangdi. Mikop aduda khongthang makol adusu adubak lepkri. Alice sung hek thongjin mapan aduda leplamba matung staircase aduda karaktuna hallway aduda yenglaklami. Adubo miyoy amata leiba udraba aduda ma makhada kumgi haina mamayda hut leithораklami. Adubo mana mamay hek leithorakpa mapa chapsanana life dibi chinde ado magi hek mamang maktuda leptuna mangonda munda yengduna leirami. Madu ubada Alice ngakna life dibi aduda yengduna lei. Thangnaba mikupta life dibi ado chimbal khajik lengduna akiba minok amada nokfet tawraklami. Aduga magi makhut anido Alice lomda tingthoraklaga yak lauba siri tawba akiba khonjal ta hairaklami. Alice, aiga sanaslaw. Asi haiduna Alice lomda tabli changchilai. Life dibi ado masa nom duna. Alice pakatna kana lawi aduga
ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯣ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯔꯨ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯤꯚꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯣ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯃꯥꯗꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯆꯪꯂꯦꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯨꯕꯥꯠꯂꯦ ꯄꯣꯝꯁꯨ ꯄꯣꯝꯂꯦ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯆꯤꯟꯗꯦ ꯂꯣꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯆꯤꯟꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯆꯤꯟꯗꯦꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯨ ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯁꯨ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯄꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯖꯟꯖꯟ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯖꯥꯏꯒꯁꯨ ꯉꯥꯡꯇꯛ ꯉꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯌꯥꯡꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯁꯨ ꯁꯣꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯊꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯥꯍꯧꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯏꯀꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯊꯠꯈꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯥ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯦꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯊꯦꯝꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯠ ꯋꯥꯡꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯈꯛꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯤ
Mana wari tumthaba haurakpa timing aduwaida mana tumliba phamung adugi hek makhada kanagumba mihoi amakak murum sonduna wangang bagi pitak tawba makhol ama taraklami. Alice mamit to fat pangi munda tai khonjal ado kadomdagi no khanna. Kona thangda khanglakli tariba makhol ado magi phamung makhadagi ni haiba. Alice masado khazik kirap tawi adubo kai hena kibadi phawrudi ma. Masada subliba blanket ado lawthoklaga phamungda famna maku ado pakthaduna kang khamakada yengi kanalagi khanna. Musi ngaliba room adugi table lamp mangal duda uri kang khamat khada musin ruba poshak amakak phamboi kaiboi tawduna leiriba ado mayek sing unaba haiduna Alice handakti phamungdagi fazana kumthari aduga leimaida kurukudak kunduna famlaga masada pakthaduna kang khamakada yengi handakti mayek sing phata uri nupi amakak masa ado tubakta siduna mamai non thaduna famlaga leiriba ado Alice ti magi mama Lisna oiraboy khanna kawi tabla. Ima kaidoino duda. Alice na adum na kaubudo hek thangnaba mikupta. Nupi do mamai da fat nong khalaktuna Alice ta yengalami adubo nupi adugi maithong adudi. Taibang miki maithong natti. Life dibi amagi akiba phanglaba maithong ni. Masam ipapa mamai ngawruk ngawi. Midna higok masu oi. Aduga chimbal na ngak sang nganglaga. Sipet chakhairi. Chakhairi ba chimbal adudagi isu tap haina lemai da tari. Nupi aduda mayado higatuna noglakpa adudani. Alice to khangprek khangna lawi. Aduna mana lawringai room do karomdagi no khangda yamna thuna. Room aduge thongnau ado masa matumta hangdoklaga amu masa matumta gam haina thinjinjaki. Second kharaki matung Alice na amuk yenglakpa matamdadi nupi ado liramdri. Room duma sinba thongna thirabasu nupi adudi adumak uba phangkhidri. Mathangi ayuki numitni. Alice to masama u sengdokpa loiraduna makada kitchen-da kumthareklami. Magi mama Lisna do breakfast semduna leirami. Alice ke makut ta bendrasiel iba ado ubada Lisna na hangi. Isa thoibia nangi pamomdudi kaidawraba. Maranga gi banglanda ko life TV abana thang sori ma pairaga ingonda koitan tanarami. Aduda aise chenbada tu saleba. Aduduga life TV duna ingonda phalawn chungchilaga aigi pamom sida thangna lelamini. Magi kangkha makhada ukhiba nupi adugi kiraba saktam adudi matangduda Alice na hairakti. Machadapi gi wahai edu tabada Lesna mamit ado khazik lakthoi. Alice to amuksu wam khatari. Aduga hingdasu mi amanane kochen chelaga sanabagi type da khongthang ma kholsu yum manu sida tai. Lesna do amuka hena pakhatbagi wong tawki. Karigumba khara khanglamgadaba mali magi matawdu. Mamagi matawdu da Alice na chingnana hangi. Ima nang kaido kaigumba khradi khangba mali. Nangna khangliba warido engonda su haibiyo. Engonda uhalot piganoima. Matam aduda Lesna na hairaknami. Isa thoibi nang chahi taru mushirakpa doida. Nangi baba na nangi dama life dibi amakak purai. Life dibi adugi maming nane yamna nungsina chindi haina kawi. Nangna yamna nungsijaba life dibi ni. Nangi leiriba sanapot amadi life dibi mayamdudagi maraktagi. Nangna chindi bo yamna luna tawjaki. Madugi matung nangi maglanda life dibi adugi hoidabo saktam kayama urakpa. Amadi thoidaba thawdo kayama thengnarakpa adudagidi. Nangi baba nane aigana life dibi adubu hundok rakhirbani. Life dibi aduna nangi nanakta kuina leirabadi. Nangonda awaba kaya tarakadra haina. Nangi babaga aigana khankibani. Hauzikti life dibi ado leitri. Sahi tarasu henkrabani. Asamna life dibi adugi asengba wari amadi. Life dibi aduna Alice kari tawkhiba haibna chingba wari pumba. Lesna ni Alice loina lithoklami. Alice ti mana yamna angang oiringai. Matamda thokiba thaudok ibana mama Lesna na liriba wari singado karimata ningsinglamdi. Wari adu taraba matung Alice na hairaklammi. Ado mama kamaina life dibi ado babaga nangana hundokrido. Haidi mai thadokibra phungkhibra kaida hundokhigi. Aikhoina ne life dibi adubu yamna lapna puragane umang amada phumjilambani. Mama gi wahe adu tabada Alice masada akiba poklammi. Life dibi aduna mabu hatnaba hotnaraklabra haibagi akiba amasu masada poklammi. Breakfast saraba loiraba matung Alice do
dolan mathakta magi room mathakta ka khirami mana magi room duda changi hek tobaga magi hui karubi ado hallway paringda leiriba blanket mayam loin sinaraga thamliba mafam aduda on sinduna lakna khonglami jingnaba amaga loidana Alice magi room da changing bagi mahutta blanket maro lon shilaga thamliba adugi manak tamna changsilaklami aduga blanket singado amamta oina jingthoktuna yengbada kona thangda uri uhaidaba saktam ama blanket sing adugi marumda leiramliba life de bichinde ado mamai mamit leikhom yamna tairami dress tu so yamna motlaga sutek na tek tarami aduga makutta su thang sori ama pairami life de bi ado mamito ayingba amada yenglabadage mangak to cheblap tawna Alice ta onselak ami aduga siri tawba yayak lawa khonjana hairami Alice aiga sana slaw madu ubada Alice to amuktang kan lawrom duna makhada chen tharak lami magi hui karubi adusu magi matung ina duna chen khirami ima machana lawriba ado taraduna lesna Alice ke manakta changsilak duna Alice pu konchenbi isa thoibi kaidorage hayu Alice na khomi pakhana life debi do thang suri ma pai hawi aduga inguda sana se haina kore ai am da ki ima Lesna su kari tawgani to phom khangda machanupi bu themjinbi kona thangda Alice na namduna mama bu purega hallway domda la ami adubu makoina amuk kingluba matamdadi life debi ado leiramdri Alice na hairami ima hausita lehobani madu sida yarisi dang yum sida leibadane khudong chararoi napaga iga tanaragani nang kaidana mathamdaba yaroidori Lesna na di Alice na life debi adugi maramda hairiba pumba amata thajaramdi magi machanupi ado hysteria natraga hallucination tawba soidana oiramgani khalli adunani mana Alice bu mental hospital amada thamgi haida wakhal lepkiba adusu asima ayum sida dum lagi haiba aina life debi adugi maramda wa haibado noina thajadrido ai sukhagi nasana sara thokta bagi tawbani kona khanglakani noisu yari wa makha tarano nangi poche singdo pek toba horo nangne baba lakbaga wari sana thokisi madude Alice to sauraduna yumdagi thoraklami magi hui karubi adusu magi matung inaduna thoki Alice manal lakliba ado makoi yumga naknana leiba umang adugi lambeldani umang adugi lambi adwaida magi nene amakhaki oyum oiduna leirami Alice to chahi taragi mamangda magi nene hoida leirami nene aduge mamingna Gita haine kawi Gita si yu yamna thakpi nupeni mana maram khangda Alice bu yamna thina phubirami aduga lukhoiga lesnagi ga mamangdana aphabi sarami adumna Gitana aphabi saba aduna maram oiraga Alice na magi mama mapada achumba pau tambada magi mama mapa anira thajaramdi Gita ge marakta chahi ama leiringai matam ado Alice kiri khwaidigi waba chahi oiki Hauziki Alice ki nene Gita aduso laikhidri Gita laikhidraba matung chahi ama leibagani lukhoine Alice ki damakta life hidibi ama purakhiba ado Alice kamagi hui karubi aduga su umang aduda lepalaitana sumsum la ami makoina sum laklingai tanja aduda uri umang adugi leibak saruk khara tawthoktuna leiramliba ado madugi nakandana makum hangdoklaba box amakak leirami Alice tabli tawna changsale box adugi manakta tanja aduda Alice ki matung lomdagi kanago mami yo amakakna sangsilakpagi mami leimaida taraklami hui karubi adusu laktuna khongba hawraklami Alice to fat matung onduri yengi magi hek mamang magtada leptuna leirami life de bichinde ado akhaba midok ama noktuna makuda thang story ama pairega life de bi aduna hairaknami Alice ega sanaslaw Alice makol ado hauna amutang kada lawramlaga yumlomda khonglei thuna chelaknami hui adu social e aduga life de bi aduna satana raknami asundang hak chelba matung hui karubi ado senba lepkri mataududa Alice senba leptuna makon thokna kaptuna hui adubo koi kawi karubi lao karubi life de bi ado karubi dugi manakta changsili karubi so life de bi aduda onsinduna khongi thangaba mikupta life de bi aduna karubi da fallawna chongsilaktuna bagi mathabakta hangsori aduna thinki Alice so kaptuna lawi karubi na so
laifadibi ado mayana kana chi aduga laktuna hundokhi madugi matung Alice na chensilaktuna karubi ado pamkhatlaga yum tamna chelaknami yum hek yobaga Alice to living room aduda wan thaduna tai magi na kong sutari laifadibi adugi konjal aduga mamita so sangsangna uri laifadibi adugi kiraba saktamdo Alice na gyal lakpa mikupta madi room amagi manungdo phamungdo hiptuna leirami ha hena ngaklibadi magi makong makhut sing ado phamungduga puna punsilami aduga room aduge kachin amadasu camera amaleri camera aduna mabu question senari Alice room aduge manung senba thongna yengami kachin ko yes senba thongna yengi aduga amuk thonglomda yengi adubu kana su leiba udi thangnaba mikupta kanagumba miyoy amakhak room manungduda changlakpagi khongthang makol taraklami Alice tu thonglomda yengi adubu amuk su uri saktam kairibi life fidibi aduna thang sorry ama pairaga nokfet tawna thongjinda lepliba adu ngosiri amuka hena sakpham kairi life fidibi adu masam aduso ungpha phari khazai nakan nama amasu chekhairi mamit nama amana kengadobagi tharak yanuda leiri setliba phizon aduso khajik segai life fidibi aduna haireklami Alice aiga sanaslaw Alice to makol hauna lauduna kapi adubo kananasu room manung aduda sangbirakti life fidibi ado tabli changlaktu na magi phamungda fallauna chongkhalali aduga Alice ke pambomda thang sori aduna thilli Alice na saina khangduna kapi life fidibi adudi hek launa nokli magi matau yenglaga fallauna amung chongthagi aduga Alice bu bulliba thori adomak thang aduna kaklaba matung Alice ke makuta hanjina thangduna thilli Alice na kana kalokpa lawba toriba ado taraba male handakti doctor khara room aduta sangsilak lami doctor sang aduna chensilak patanja hek sawana Alice tu ado magyan mangkri amo Alice na amuk gyal lakpa mikupta hospital gi bed tu da hiplami magi makut animak head broad tu da pulle magi mama mapa ani suleirami mama adi machagi mato ubada kaple doctor amalu khoida hairami Songi janupise masama tumta hadok chanana bahut narambani matam aduda Alice na kapna tu na haireknami kari maram ke aina isai tumta sijadoiba aina kai isai tumta ikuna thana thinda chadoino nangna sana tumta hana bahona zabana tradi kaigina kaina kuta thang ama pairamli bano thang aduna thori singdo kaklaba matungda nasana tumta soon jabana tra aina nate life fidibi amana tawbani doctor do Alice ta amuk mundi yiglablaba matungda haireklami potharo wakhal yamna khalado asabna hairaga doctor adu thokirami mathangi numini Alice na bikap thorakpa matamda ma room aduda lerami adubo makhong makutti pulamdri Alice to mamai tapna leidona yeglakpa matamda amuksu uri life fidibi aduna room adugi kachinda leplaga magi akiba saktam aduna hang ado pairaga lepliba ado madu ubada Alice khang prakakleduna famungdagi songthai aduga kana chele life fidibi aduna so mabutani life fidibi ado I teiraba thang ado pairaga mabutanarakpagi khongthang makhol ado tabada Alice sor hon pham khangdi ngahake matung life fidibi adugi khongthang makhol ta khidri Alice chap leptuna yeng edamdra life fidibi ado mikup adudani room adugi thong aduna doctor ahum khak changlakpa ado doctor amana haireklami Alice nangna damaina dum tawdoi oragadi nang atopa room amada thamani doctor housita life fidibi amana ibu kuitanta de thang pairaga adubo Alice na hairiba wasing ado kanana su tabi khidi doctor sing adone Alice bu room amada leihalli magumba wakhal leina leibini khanba atopa nupi amaga loinana atopa nupi aduge mamingna Elizabeth haina kawi Alice ka Elizabeth ka se wakhal leina leibinati phatraba life hidibi amakhakna otpi badagi mayamna mima nadre haina khanbi bani makoi anima nongma numit amani Elizabeth na magi wari ado Alice ta lirami aigi ma do phatrabi amaibi amakhakni ma phattabada natana mana ibu itattatna phuba jeba tawi aingoda yamna ole mana ibu thina phuba uraga nongmadi baba su sauraduna baba na mabu frami
Maduda soibadagi babana mamagi makokta wakok amana thomi. Mamana gyan mangna lemay da taduna leibado uraga ay kaptuna magi manakta chinsili. Ay mamabu kondo na kapi. Itatazada mamado. Mamito fat pangduna ingon di yingli. Akibagi mi na ingon da yam da sauna. Ingon di yinglag nami. Magi mamito musin may. Aduga ingon da aybu lem na thare hayrambaga. Mikok aduda dumak. Aray basor honkri. Mama na hinglingay. Mana yam na luna tao sa balay fitibi amakaglay. Mama lay kidraba matong lay fitibi adubo ay na mamamagnikan na. Yam na nung sinaluna tao saki. Adubo nung manong magi-aki-aki matawdo kaya ama. Ay ko'y yam na tolak pa horaki. Ay hing dami na ko'y jen-jen ba. Mami amakak ko'y jen-jen ba. Asin na jing makaya mauraki. Nasing ba't ilay fitibi ado. Ay imagi thawai changlaba patraba life fitibi ni. Life fitibi ado na ay imanglan da lakto na ay bu thangna thenba horaki. Aduga thangna thenbagi dakfam da taibang da sa ayona tarami. Asam da patraba magi thawai miral se life fitibi amada changhalle. Aduga mi ado na hinglingai matam da ay koy da ot nai kiba adugo life fitibi ado na sa ay koy da olakani. Elizabeth ki ward taraba matungda Alice ngeha wakal khali haujikti Alice wakal lakli magi nine kitana hinglingay matamda mangonda phuba otpa neiba tawki aduga haujikna magi nine gi lekhidraba matung life fitibi aduda amo mangonda otlari Alice machinna tapna soli adudi life fitibi ado nine gi thawai changlaba life fitibi oirabako nomit aduda lukhoidu machanupi Alice unabala ami makoi anido room amada unarami lukhoi yengbada fibam amakai masak machu thoktrي mamit adusu ipom pomli Alice na baba na ai kini haina pirakpa life fitibi ado kanada ki lerak pano aina lerak pana tene icha thoibi nangini ne gita do khangba natra nangini ne eduna mana hinglegai matamda nangini haina sinaramban mana lekhidrama matung aina mu life fitibi do nangoda pibani ne baba life fitibi do thawai panba postak ni gita ge phatraba thawai do life fitibi do changlabani aina haiba thajabi yu baba machage wahai do taragal lukhoi do makol thona kaplaklami magi matau adude Alice na hangi kaidorege baba lukhoina komi kapladona nang nai ba ai thajei ja toibi life fitibi do thawai panba postak ni mahana nangi ima abusu marang ahing hatokri nangi imagi Asiba hagsang kisenda ta aduna lairamle Alice kaplaklami baba kaino aisibo kamdauna no baba se I want to say na hayo baba lukhoi kapla dana wari do liraklami ai da hing bikap thorak pada nangi ima lairamti adubu ai su kijanda isang thaku changi maduda nangi imagi Asiba hagsang ta aduna lairam magi mabukta thangna hanjin maki maung taw aduga life fitibi disune I tairaba thang ama paiduna nakanda leptuna leram life fitibi ado masamara ipapai dress to sekai mamai adusu laikom tai khazaina kadama su chekai aduga mamit na masu tharak yali yengbada akiba po aina kudakta police kawi adabu police lakko matamdadi life fitibi ado adabu makre asam nangarang thokiba wari ado lukhoi ni Alice ta tamme nya ori sanarba matungda lukhoi su mayumda hankri Alice su lehori numit aduki nungtildo Alice matomta room amada famdura lerami asum na mana famlige tanja da magi matung oirapna life fitibi aduna hairakpani nangi maga sanaminaba yamna nungai adubu mana pori Alice to khonjal adomda ingthoraklami uri life fitibi adugi kiraba saktam da makut amada I tairaba thang ama pairaga makut namadana magi mamagi I tairaba masam khara paiduna lerambadu Alice na hangi nangari pami nanga sanaba pami thangnaba mikopta life fitibi ado Alice ke manak tamna changsilaklami Alice kan lawi mana lawi bado tare dona Elizabeth chinsilaklami Elizabeth chinsilakpana hali life fitibi ado lord pangam hodri life fitibi adona Alice ta chongchinduna maki makongda thangna yansilami
Elizabeth chinsilakuna laifidbi ado masa paiduna Alice gi chingthorei aduga maipu achauba ama leiriba aduda laifidbi ado laktana langsili mikup aduda laifidbi ado maida gurong sakpa ho Alice to laifidbi adogi mamaida yinglaklami asawbagi mami tai laifidbi adogi mai thongda thangnaba mikup ta laifidbi adogi mami musilai aduga magi nine gitagi masak olaklami Alice to khangprek khangnaduna tunghalli laifidbi aduna magi makut ado Alice ta thillaga maya krak chikladuna hairaknami ahina laman khumlakkire ase hairamlaga adomak maina tumna chakri laifidbi ado matang asida wari ase lojari wari ase patok chaba madamda soikiba yawrabasum yamna ngakpiyo haina haijari